22 червня щороку Україна шанує та згадує героїв. Це трагічна та сумна сторінка в історії народу, це день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Історія та пам'ять повертають нас на 79 років назад, на початок найстрашнішої, найжорстокішої в історії нашого народу війни. Страшні тижні відбиття атак німецьких та румунських загарбників, початок героїчної оборони Одеси в серпні, важкі роки в окупації. Потім перелом у війні, звільнення міст України, зокрема перелину моря, а потім і всієї Європи від фашистської армії. Довгоочікувана та вистраждана перемога. Але якою ціною? В нашому місті практично немає жодної родини, яка б не постраждала у війні. За багаторічною традицією українська морська партія Сергія Ківалова згадує та вшановує героїв війни. 22 іюня 1941 року є чорним днем в історії нашого народу. И мы вместе с однопартийцами Украинской морской партии все вместе приняли решение вот возложить цветы к памятнику неизвестному матросу. Это место святое для каждого одессита. Ветеранов становится с каждым годом все меньше и меньше. Не так давно мы попрощались с Яковом Андреевичем Савченко. Не стало героя Советского Союза Жученко. И вы знаете, вот мы должны создать все условия для того, чтобы вот наши герои, наши носители истории оставались с нами и были рядом. Представники політичної сили поклали квіти до пам'ятника невідомому матросу у символічний час, саме у 4-й ранку, коли розпочалася війна. На знак величезної шани людям, що боронили батьківщину від загарбників та ціною життя виборювали мир для всього світу, не лише для нашої країни та нашого міста. Чтить память наших предков – это наша основная задача. Мирное небо над головой и рассвет сегодня – это результат того подвига, который совершили наши деды и бабушки. Сегодня слово «война» звучит немножко по-другому. Сегодня в эти слова молодежь и все вкладывают нечто иное смысл, потому что наша страна живет в период войны. И когда еще в школе, будучи школьницей, нам рассказывали о страшных днях героической обороны Одессы, о страшных днях войны, это вроде было не с нами. Бабушка в орденах, дедушка с медалями. А сегодня, когда идут боевые действия, мы понимаем ценность их подвига. На превеликий жаль, з кожним роком стає все менше свідків тих страшних подій, але сьогодні українська морська партія Сергія Ківалова всіляко допомагає тим, хто ще в строю. Неодноразово за ініціативи депутатів партії підіймались і приймались питання щодо матеріальної допомоги учасникам бойових дій. В свою чергу ветерани діляться життєвим досвідом, спогадами, цінними порадами. Морская партия чтит историю, морская партия помнит героизм людей, которые в свое время поднялись для того, чтобы защитить свою родину. И задача сейчас наша и фракции морской у нас в городском совете и партии – это помнить тех людей, которые принимали участие в этих героических событиях. Именно в этот день, 79 лет назад, началась Великая Отечественная война. Я считаю, что мы должны помнить эту дату, помнить тех людей, которые отстояли победу, которые выиграли ее и дали нам возможность жить в мирной стране. В сучасній Україні все ще існує загроза переписування історії. Заслуги справжніх героїв, воїнів і трударів тилу принижуються. Є явна спроба применшити результат в тій війні. Виявляється, сміливість і мужність нашого народу – не найважливіший фактор у перемозі над фашизмом. Завдання сучасникам і нащадкам переможців – не допустити спотворення історії. Потрібно передавати правду з покоління в покоління. Одеса – місто-герой. Про це ніколи не потрібно забувати. Ви знаєте, ще тисячі років, мабуть, пройдуть, і всі будуть пам'ятати про цей подвиг. Правда, у нас є і ті, які сьогодні
пытаются переписать нашу историю и сказать, что не было той войны, не было того подвига, не было того героизма, который проявили советские солдаты во время Великой Отечественной войны. Но им не удастся это сделать. Не удастся, потому что мы потомки победителей Великой Отечественной войны. Маниакальная попытка некоторых кругов в нашей стране, к сожалению, переписать историю, конечно, она невозможна. И именно для того, чтобы подчеркнуть значимость сегодняшнего события, Украинская морская партия во главе с ее лидером Сергеем Алексеевичем Киваловым именно в 4 часа утра сегодня на Аллее Славы возлагает цветы, и мы понимаем значимость и важность сегодняшнего дня. Практически в каждой семье украинца есть герой, лично в моей семье есть герой Советского Союза, полные кавалеры Ордена Славы. И лично я, сидя на коленях своего прадеда, воспринимал и слушал те рассказы о войне. Именно на этих рассказах я вырос, был воспитан. И вы понимаете, невозможно что-то забыть, невозможно навязать нам какие-то другие реалии, навязать нам какие-то другие ценности. У Одессы очень много таких образов, имен. Это столица юмора, Одесса криминальная, Одесса такая. Но, конечно, стоит помнить, что Одесса – это город-герой. И мы обязаны, мы должны помнить подвиги наших дедов, прадедов, благодаря которым сегодня мы живем, я считаю, в прекрасной жизни. У нас очень хорошая, прекрасная жизнь. И если мы не будем этого помнить, то история может повторить. То есть еще раз дать по голове, вот так, что, друзья мои, помните это. Вот. Ну, то, что мы помним подвиги наших героев, это не дает нам возможности еще раз наступать на те же самые грабли. Важливо не тільки зробити висновки після таких трагічних подій світового масштабу, щоб не повторити помилок в майбутньому, але й пронести через роки повагу та гордість за захисників вітчизни, справжніх героїв і переможців. Українська морська партія Сергія Ківалова на захисті правди і історії і закликає приєднатися до соціально важливої освітньої місії «Все суспільство». Нынешнее поколение это помнит, это чтит, уважает историю. И это действительно был большой подвиг, потому что солдаты на фронте защищали нашу родину, а в тылу женщины, дети на заводах работали для того, чтобы мы с вами имели мирное будущее. И, конечно же, в преддверии этой памятной даты были сделаны целый ряд мероприятий, направленных на то, чтобы история не забывалась, история не стиралась, не интерпретировалось неправильно. И все делается для того, чтобы защищать ветеранов, которых осталось уже немного. Многие наши деды, прадеды отдали свои жизни для того, чтобы мы жили под мирным небом. И сегодня члены Украинской морской партии отдают дань памяти и уважения тем, кто положил свои жизни ради нас, ради нашего будущего, ради того, чтобы наши дети могли сміятися, могли ходити в школи, могли розвиватися. Нагадаємо, що 3 роки тому, коли Український інститут національної пам'яті виступав за скасування свята 9 травня, політична сила ініціювала акцію «Ми захистимо ваше свято», яку підтримали ветеранські та молодіжні громадські організації Одеси. Завдяки активній позиції та численним депутатським запитам Сергія Ківалова вдалося на загальнонаціональному рівні відстояти свято великої перемоги.